Hola chicos, chicas. Ya habéis escuchado el musicuento de los sonidos de la primavera y estoy segura que os ha gustado mucho, mucho, mucho. Ahora llegó el momento de jugar al Oigo, Oigo. Es importante que escuchéis muy atentamente cada sonido antes de decir de qué se trata. ¿Preparados? ¡Que empezamos! Oigo, oigo, ¿qué oyes? Oigo una cosita, ¿y qué cosita es? Oigo, oigo, ¿qué oyes? Oigo una cosita, ¿y qué cosita es? Oigo, oigo, ¿qué oyes? Oigo una cosita, ¿y qué cosita es? Oigo, oigo, ¿qué oyes? Oigo una cosita, ¿y qué cosita es? Oigo, oigo, ¿qué oyes? Oigo una cosita, ¿y qué cosita es? Oigo, oigo, ¿qué oyes? Oigo una cosita, ¿y qué cosita es?